Kommune Kujallermi siunissaq pissanganartoq unammillernartunillu imaqartoq aqqutitsinniileruttorpoq. Ukioq 2018 qaangiuppoq. Ukiorlu nutaaq neriuuterpassuarnik nassataqarluta iserfigisarput maanna aallartereerpoq. Asasakka nunaqqatikka, Kujataani kommunalbestyrelsi sinnerlugu ukiumi nutaami pilluaqqungaarpassi. Ukioq nutaaq aallartillugu misiginartarpoq siunissaq nutaarluinnaq nammineerluni immersugassaasoq aallartittoq. Nalusarparpummi inuttut pilersaarutigisagut suut ukiup naanerani iluatsissimallugit ukioq naajumaarnerlugu. Anguniagaqartillutali inuunerput immersortarparput tamannalu inuttut siuariartuutigisarlugu. Ukioq nutaaq aallartittoq Kommune Kujallermi periarfissanik ujartuinissatsinnut atussavarput, kommunalbestyrelsimilu anguniakkatsinnut nukigut atorlugit sulissalluta. Kommune Kujalleq pinngortitamigut kusanartoq, inerisaanikkut periarfissanik ulikkaartoq, nunattalu nerisassaateqarfissuarisaa nunatsinni kisiartaalluni nunalerinermik nersutaateqarnermillu ingerlatsiffiusoq najugaqarfigalugu nuannersoq najugaraarput. Nunalu najugaralugu nuannarisarput suli nuannernerulersinniarlugu kommunalbestyrelsimi suliniuteqarpugut. Kommunittali najugaqarfigissallugu toqqissisimanartiginissaa, ineriartorfiunissaa, suliffigissallugu orniginartuunissaa, inuusuttunut piginnaanngorsaalluartuunissaa, utoqqaliffigissallugu kajungernartuunissaa, minnerunngitsumillu aqunneqarnermigut tatiginartumik ingerlanissaa anguniarlugu. Oqaatigisariaqarparali Kommune Kujalliup najugaqarfigissallugu nuannersuunissaa kommunip qinikkallu kisimik akisussaaffiginngimmassuk. Kujataanimi innuttaasuusugut tamatta tamanna akisussaaffigaarput. Innuttaasut suliffeqarfiillu piumassuseqartut aamma inissitsitsisiutinik suliffinnillu nutaanik pilersitserusuttut atorfissaqartippagut. Taamaattumik kommunitsinni decembarimi inuussutissarsiornermut siunnersuisoqatigiinnik pilersitsisoqarnera isumalluarfigingaarlugu nuannaarutigingaarpara. Tamatumami kingunerissammagu inuussutissarsiuteqartut kommunillu akunnerminni suleqatigiilluarnerisigut inuussutissanik ataavartunik pilersitsinissaq. Suliffissaaleqisut ikinnerpaaffimminiinnissaat siunertarigatsigu Majoriaq aqqutigalugu sulileqqinnissamut aqqutissiuisiulluta ilinniarnissamut pikkorissarnissaanillu neqerooruteqartarpugut. Imartatsinni aalisakkanik pisassiissutit kommunitsinnut tulaasinissamik piumasaqaatitallit ukiuni kingullerni qaffariarsimapput. Sulili amerlanerulernissaat uagut qinikkat suliniutigiuarparput. Imartatta pisuussutaanik nalituunngortitsinissaq suliffissanillu ataavartunik pilersitsinissaq pingaartikkatsigu. Taamaattumik borgmesteritut nuannaarutigivara Arctic Prime Fishersip aamma Qaqortoq Fish ApS-ip inuit 180-inik ikinnerunngitsut sulisoralugit ilaqutariippassuit imminnut pilersornissaannut qulakkeerinnillutik suliffissaqartitsinerat. Tamanna Kommune Kujallermut akileraarutitigut isertitat amerleriarnerisigut taamatullu suliffissaaleqisut ikileriarneratigut sunniuteqarluarpoq. Kujataata sanaartornermut aningaasaliivigineqarnissaa kommunalbestyrelsimut qinigaasugut sulissutigisarparput anguniartuarlugulu. Campus Kujalleq nutarterneqarlunilu allilerneqarpoq. Kollegianik nutaanik sanaartortoqassaaq. Meeqqat atuarfii iluarsaallutillu nutarterneqarlutik sanaartorneqarput. Qaqortumilu mittarfissamut aqqusinissaq sanaartorneqarluni naammassineqarniarpoq. Ukioq manna Nanortalimmi utoqqaat illuat inaarneqassaaq, taamatullu aamma Narsami suliaralugu aallartinneqassalluni. Kujataani suliffeqarfiit soorlu Inuili, Neqi A/S Narsami, Campus Kujalleq suliffeqarfiillu allat siulersuisoqarnerinut ilanngunnissaq kommunalbestyrelsimiit orniginartitatta ilagaat. Taamaalilluta ineriartortitsinissaq qanimut peqataaffigisinnaasagatsigu. Kommune Kujalliip najugaqarfiginissaa nuannersuunissaa pingaaruteqarluinnarpoq. Taamaattumik aamma angallannikkut pitsaasumik atugaqarfiginissaa pingaaruteqarluinnarluni. Ukiuni kingullerni 30-nit ikinnerunngitsunik oqallisaareersimalluni Qaqortumi mittarfittaarnissaq akuersissutigineqarmat nuannaarutigeqaarput. Tamanna isumalluarfigivarput. Qaqortumimi mittarfittaarnikkut Kujataata tikikkuminarnerulernerani inuussutissarsiornikkut suliffeqarniarnikkullu ineriartornissaq ammaanneqassaaq. Suliffeqarfinnimi aningaasaleerusuttut pilersitsinissaminut maanna nalorniunnaarlutik pilersaarusiorlutik aallartissinnaanngornikuupput. Narsarsuarmi mittarfiup siunissaata qanoq isikkoqarnissaa naalakkersuinikkut suliaqartunik aalajangiiffigineqartussaq utaqqiinnarnagu Kommune Kujallermi Narsarsuup siunissaa pillugu suleqatigiissitamik pilersitseqarnikuuvoq. Suleqatigiissitarlu taanna qaammatip tulliani politikkikkut aqutsisoqatigiinnut Narsarsuup nunaqarfittut siunissaa pillugu suliaminnik saqqummiussissaavoq. Tamannalu aallaavigalugu sulineq ingerlariaqqitsissaassaaq. 2017-imi Kujataa nunarsuarmeeqatigiit kingunngussassaannik allassimaffianni akuerineqarluni ilanngunneqarpoq. Tamannalu kommunitsinnut inuussutissarsiornikkut takornariaqarnikkullu pitsaasumik iluaqutaanissaa suliniutigivarput. Kujataatami takornariaqarfissuanngornissaa suliffinnik amerlasuunik nassataqartussaq anguniaratsigu. Tamatuma saniatigut nersitaateqarnerup naatitaateqarnerullu saniatigut misileraanerit nutaaliornerillu allat pisariaqarput. Kujataata nunatta nerisassaassivissuatut nukittorsartuarnera tamatsinnut iluaqutissanngorlugu. Ukiuni tallimanngulersuni Killavaat Alannguani pinngoqqaatinik qaqutigoortunik qalluilernissamut akuersissummik tunniusseqarnissaa ilimagineqaraluarluni suli pinngilaq. Aatsitassarsiorneq suliffinnik amerlasuunik pilersitsissaammat ilungersorluta Naalakkersuisut qinnuvigaagut nunatsinni aatsitassarsiorfiit timitalerneqarnissaannut piareersaassutsit sapinngisamik piaartumik qalluinissamut akuerineqarnissaat. 2018-imi Inatsisartunut qinersisoqarpoq. Qinersinerullu inernera isumalluarfigivarput. Qineqqusaarnermi nalaani annertuumik qineqqusaarutigineqarput inuussutissarsiutinik suliffissanillu ineriartortitsinissaq, aatsitassarsiornerup aallartinnissaa, piffiillu ataasiakkaat inikilliartornerisa unitsinneqarnissaat. Piffinni ataasiakkaani inikilliartorneq eqqartorneqartillugu Kommune Kujalleq annertuumik assersuutitut saqqummiunneqartarpoq. Kisianni matumani Kujataa kisimiinngilaq, piffimmi allat aamma avannaani inikilliartorput. Kujataata inikilliartornerata unitsinnissaa innuttaasuusugut tamatta akisussaaffigivarput. Kommunitta najugaqarfigissallugu nuannersuunissaa ataatsimoorluta kivikkitsigu tamanna allanngortissinnaavarput. Tamatuma tungaanut kommunalbestyrelsimit aqqutissiueqataasuugut. Kulturikkut sunngiffimmut pitsaaliuinermut qaamarsaaneq pitsaanerusoq angerusullugu immikkoortortaqarfik nutaaq 2018-ip aallartinnerani pilersipparput. Qaqortumi kulturikkut illorsuassaq pillugu suliniutit aallartisarput. Namminerlu kajumissitsiminnik suliaqartartunut pikkorissaanerit qaamarsaavigineqarlutik. Nuannaarutigalugu aamma oqaatigisariaqarpara inuusuttut suliniaqatigiiffiat ukioq kingulleq aallartinneqartoq ukioq manna aamma nutaanik ilaasortaqalerluni ingerlaqqissammat. Inuusuttortattalu sulerusussuseqarluartut kommunitsinni suleqatigeqqinnissaat neriuuteqarfigalugu erinigivara. Angajoqqaatut kommunitsinni toqqissisimanissaq pingaaruteqartut ilagaat. Taamaattumik meeqqerivinni atuarfinnilu pitsanngorsaaneq ingerlanneqarpoq. Meeqqerivimmiittuutilinnut akiliit annerpaaq ukioq aallartittoq aallarnerfigalugu 1300 kroninut inissinneqarnikuuvoq. Anguniagaava ukiuni aggersuni 1000 kroninut inissinneqarnissaa. Atuartut sinilluarsimallutik nerilluarsimallutillu atuerajartortarnissaat angajoqqaat isumagisassarivaat. Angajoqqaallu ilaatigut akisussaaffitsik tamakkiisumik tunniussinnaanngikkaangassi inuiaqatigiittut pisussaaffeqalertarpugut meeqqap pisinnaatitaaffiisa meeqqamut tunniussinnaanissaanut. Kommunitsinnilu iliuuseqarluta meeqqanut pisariaqartitsisunut atuarfimmi nerisaqartitsinissaq isumaginiakkatta ilagivai. Matumanili erseqqissaatigissavara meeqqat angajoqqaallu ingerlalluartut pisariaqartitsisuninngaanniit amerlanerujussuummata. Kommunit suleqatigiillutik meeqqat atuarfiisa kivinneqarnissaat suleqatigiissutigivaat. Maannakkullu suleqatigiinneq ilusinikkiartorpoq pitsaasumik kinguneqarumaarnissaa neriuuteqarfigilluni. Nuannaarutiginngaarlugulu oqaatigissavara Kommune Kujallermi ilinniartitsisut tamarmik isumasioqatigiissinneqarnissaannut kommunalbestyrelsi aningaasaliissuteqarmat. Perorsaasut amerlanerit kommunitsinni pigilernissaat suliniutigineqarpoq. Najugaq qimannagu perorsaasutut ilinniarfik siorna Qaqortumi pilersinneqartoq isumalluarfigivarput. Nuannaarutiginngaarparalu 2019-imi aningaasanut inatsimmi perorsaasut atugarissaarnerulernissaannut Inatsisartuni aningaasaliisoqarnera tamannami tamanut iluaqutaasissamik kinguneqartussaammat. Kommune Kujalleq meeqqanut ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmik 2018-imi pilersitsivoq. Taamaalilluta meerartagut pisariaqartitsisut aallartinneqanngikkaluarlutik kommunitsinniiginnarnissaminnut periarfissinneqarput. Taamatullu aamma 18-ileereersimasut ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmi najugaqarsimasut nammineersinnaanngornissaannut aqqutissiuiffissamik angerlarsimaffimmik pilersitseqarnikuuvoq. Tamanna aamma inuusuttunut pisariaqartitsisunut tunniussaqarluassooq. Innarluutilinnut inatsisissaq ukiuni tulliuttuni atuutilertussaq atuutilersinnagu Kommune Kujalleq innarluutilinnut politikkissamik siunnersuuteqarniarpoq. Matumani innarluutillit pitsaasumik atugassaqartinneqarnissaat qulakkeerniarlugu. Ukioq manna aallarnerfigalugu ukiunilu aggersuni kommunitsinni nunaqarfinnut suliassanut assigiinngitsunut ikinngitsunik aningaasaliisoqarpoq. Pingaartumik nunaqarfinni silami kiffartuussisut atortuinut kiisalu taakku suliffiinik qaffaanernut. Tamatuma kingunerissavaa innuttaasut kiffartuunneqarnerisa pitsanngornissaa. Aamma innarluutilinnut utoqqarnullu sunniuteqarluartussaq. Aqqusiinigissaanissaq eqqarsaatigalugu aningaasaliissutit qaffakkiartorneqarput. Sumiiffinnilu pingaarnersiuisoqarnerani aqqusinerissaanerit ingerlanneqassallutik. Eqqagassalerinermut aaqqissuussineq nuna tamakkerlugu suliniut Kommune Kujalliup peqataaffigissavaa. Uuliakunillu eqqaavissamik Qaqortumi pilersitseqarnissaa piumasaqaatigalugu. Ila ila pilersaaruterpassuaqarpugut piviusunngornissaanullu erinisoqaagut. Naalakkersuisut Inatsisartullu tapertaalluartarnersi pillugu aammalu kommunitsinnit pingaartitatsinnik apuussisarnitsinni tusarnaarumassuseqartarnissinnut qamannga pisumik qutsavigaasi. Ukiortaami oqalugiaatiga naggaserlugu kommunalbestyrelsi kommunerpullu tamaat sinnerlugu uummatiga tamakkerlugu innuttaasut qujassuteqarfigissavassi kommunerput asasarput kivitseqataaffigigassiuk aammalu ineriartornissaanik sulissutiginninnitsinnut peqataalluarassi. Tamannguassi ukiortaami pilluaritsi ukiumilu nutaami angusaqarluarisa.